Аибашьратәи ашықәсқәа ҳрылацәажәозар, адипломатиа ҳалацәажәозар, аԥсуа дипломатцәа, аполитикцәа русура зеиԥшраз атәы, шәара уи ахәшьара ашәҭозар, ишԥажәбо урҭ русура аибашьра аамҭазы? Убасҟан аибашьра аамҭазы еиҳарак актәи ахәҭазы аиашада ҳзықәгәыӷуаз акгьы ҳамаӡамызт. Убри ҳиаша ауаа, ажәлар, аҳәынҭқарра, жәларбжьаратәи амчқәа зегьы рҟынӡа анагараҿы усҟан ҳҳәынҭқарра амаҵ азызуа, ҳҳәынҭқарра иаҵагылаз ауаа даара џьабаа ӷәӷәаӡаны ирбеит. Адипломатиа аганахь ҳалацәажәозар. Адипломатиа иамоуп ахырхарҭақәа еиуеиԥшым. Иҟоуп аофициалтә дипломатиа, аҳәынҭқарра официалтә мчрақәа имҩаԥырго, иҟоуп иофициалтәым адипломатиа, ишаҳдыруа еиԥш, ну, жәлартә дипломатиа ҳәа аназырҳәогьы ыҟоуп. Урҭ еснагь иара атеориала иуҳәозар, еицны, аамҭак азы аус еицыруеит, иаҳҳәап, официалтә адипломатиа, иофициалтәым адипломатиа. Егьыс ҳбызҵаара ҳазыгьежьуазар аԥхьа ианалага инаркны, аибашьра ианалага инаркны, ҳара адипломатиатә структурақәа зегьы еиҿкааны иҳамаӡамызт. Ҳҳәынҭқарра ашьақәгылара иаҿын, иара уи аума официалла макьана Қырҭтәылагьы ҳалҵуеит ҳамҳәаӡацызт. Ахатәы структурақәа, ахатәы ҳәынҭқарра шьақәгылара иаҭахыз зегьы ҟаҵаны еиҿкааны иҳамаӡамызт, иара убри иҩызоуп адипломатиатә хырхарҭа иаҵанакуа аусбарҭақәагь. Иаҳҳәап, аҳәаанырцәтәи аминистрра ҳәа иахьа ҳазҿу аҩыза, иара уи аума апарламент аҿгьы аҳәаанырцәтәи аизыҟазаашьақәа ирызкыз хатә комитетгьы ыҟамызт, комиссиагьы ыҟаӡамызт. Убри иҩызоуп иара аибашьра ҳаналагогьы армаҷрақәа рминистр шҳамамыз иаҩызоуп. Аибашьра ҳаналагоуп зегьы еиҿаҳкаа ҳаналага официалла. Аха официалла еиҿыркаанӡагьы аибашьра иақәшәаз аҳәынҭқарра амчра, иара ахьаа, ажәлар рҿахәы егьырҭ рҟынӡа, егьи адунеи аҟынӡа анагара аҭахын. Убри аҟынтә ҳара иаҳдыруп, актәи амш инаркны имҩа ҳҳәынҭқарра усҟан иахагылаз, ну, раԥхьа Владислав Арӡынба днаргыланы, егьырҭ ивагылаз зегьы имҩаԥыргоз, абарҭ ааԥхьарақәа иҟарҵоз, ашәҟәқәа рыҩуан. Ашәҟәқәа ирыҩуаз зегьы абри адипломатиа иадуҳәалар ҟалоит, избан акәзар уи зегьы хықәкыс иаман Аԥсны зҭагылаз аҭагылазаашьа ауаа, адунеи зегьы реилыркаара. Убри аҟынтә иаҳҳәар ҳалшоит, аԥсуа дипломатиа аибашьра аамҭазы убасҟан актәи амш азы иалагеит. Аинститутқәагьы реиҿкаара усҟан иалагахьан, уҳәар алшоит. Аинститутқәа реиҿкаара иалагахьан, аха урҭ еиҳарак, иаҳҳәап, ажәлар, абри ауаажәларратә еизыҟазаашьақәа иаҳа ирзааигәан. Иаҳҳәап, уажәы Ашьхаруаа рыжәлар рконфедерациа, жәларқәа рконфедерациа ҳәа иҳамоу, зны-зынла иаҳцәылагоит, иара аҳәаанырцәгьы ирцәылагоит, аспекулиациа ҟарҵоит, аконфедерациа ҟарҵан, азакәан иабаӡым ҳәа. Аха уа иаҳәоз адгьыл ҵаркырақәа рконфедерациа акәӡам, ажәларқәа рконфедерациоуп. Ари аҳәынҭқарратә еиҿкаараӡамызт. Ауаажәларратә еиҿкаара, избан акәзар, аҳәынҭқарратә еиҿкаара еиҿукаар, узлоу аҳәынҭқаррақәа рырбгароуп иаҵанакуа. Убри аҟынтә ажәларқәа рконфедерациа официалла иахьӡын, убри ауаажәларратә еиҿкаара, аҳәынҭқарра еиҿкаараӡамызт, аха аҵак дуӡӡа аман аиҿкаара раԥхьа ақырҭцәеи ҳареи ҳаиҿагылара, иара аиҿкаара зыхҟьазгьы 1989 рзы аԥсуааи ақырҭцәеи реидыслара ӷәӷәа иҟалаз иули мзазы, убри ашьҭахьоуп ианеиҿкааха. Иара усгьы баша иҟамлаӡеит, уи ҳҭнықалақьс абри ашьхаруаа жәларқәа рконфедерациа, усҟан ассамблеиа иахьӡын ианеиҿыркаауаз, ҳқалақьс, ҳҭнықалақьс Аҟәа алырхит. Убри зегь зыҟарҵоз аԥсуаа рыхьчаразы акәын. Аԥсуаа адгылацәа шрымоу адунеигьы дырбар рҭахын, раԥхьаӡагьы гыланы ақырҭцәагьы дырбар рҭахын. Убри зегь дипломатиоуп ҳәара аҭахума? аҳәынҭқарра иааҟанаҵо ашьаҿақәа зегьы адипломатиа хәыԥхьыӡла ҟалоит, иара аҩнуҵҟатәи аполитика иадҳәалоу ахҭысқәагьы рҿы. Иаҳҳәап, Арӡынба аибашьра ианалага дықәгыланы ажәлар рахь ааԥхьара ҟаимҵеи? Аԥхьара ахьыҟаиҵаз иара ижәлар рыхьоуп, аха уигьы дипломатиатә шьаҿоуп ҳәа азуҳәар ҟалоит. Граждане Абхазии, сегодня совершена агрессия против нашей республики. С нами хотят говорить только на языке пушек и автоматов. В этот трудный для нашей Родины час я обращаюсь к каждому её гражданину, какой бы он национальности ни был: встаньте на защиту Абхазии. В таком единстве мы непобедимы. Иара убри ашьаҿала егьырҭ инаԥшуаз идирбеит Аԥсны агәы иҭоу ахақәиҭра ишаҿу, иагьа мчыла урықәларгьы мап шацәырымго актәи амш азы. Насгьы ара адипломатиатә шьаҿақәа иҟаҵаз даара ирацәоуп, уи бареи сареи передачак, дырраҭарак аҿы ҳазацәажәаӡом, аха абрантә исҳәар исҭахуп, аԥсуа дипломатиа аԥыжәара убасҟан ишагаз, актәи амш азы Арӡынба данцәажәоз ииҳәаз аиҿцәажәарақәеи шьагәыҭ ирымоуп, еиҳарак зҵаарас ирымоуп, насгьы аибашьра нҵәашьа амаӡам, ақырҭуа ар Аԥсны иҟанаҵ ҳәа ииҳәаз, аԥсуа ар Аԥсны иалгатәуп ҳәа ииҳәаз, актәи амш инаркны аҵыхәтәантәи амш аибашьра аҟынӡа ишырҳәац ирҳәон аԥсуа политикцәа, аԥсуа дипломатиа аус азызуаз. Убри аганахьала уахәаԥшуаз иара, аԥсуаа раԥхьа ирҳәоз мап ацәырымкӡеит. Иаҳҳәап, уи, ишәымдыруеи, аполитика улшара зеиԥшроу еиԥш иҟоу ҟазароуп ҳәа. Уи, иаҳҳәап, аицәажәарақәа рҿы зны-зынла иуҭахым аҭагылазаашьа зныԥшуа ақьаад унапы аҵаумыҩра аныҟало ыҟоуп. Аха уи иаҳнарбеит конкретла, иаҳҳәап, нас абри 1992 шықәса сентиабр 3 рзы Москва аиқәшәара иҟаз. Ну, наступил какой-то перелом, и действительно делегация Абхазии поняла, что уходить с такой нашей встречи ни с чем это невозможно. И она пошла на подписание. Но я должен сказать, что прежде всего, что тоже подписал этот документ. Подписал его в силу того обстоятельства, что на территории Абхазии осуществляется геноцид абхазского народа, изгоняются оттуда десятки тысяч людей, русских, армян, греков. Произведены огромные разрушения на территории республики. Это колоссальный ущерб. И мы стоим перед лицом того, что наш народ будет, может быть, полностью истреблён. В силу того и соотношения сил, и тех средств, которые используются по отношению к этому народу. И сейчас, коль есть возможность в какой-то мере не допустить дальнейшего кровопролития, и появилась такая возможность, я тоже подписал этот документ, хотя отдаю себе отчёт в том, какие значительные подводные камни есть под всем этим документом, что, в принципе, может привести к серьёзным последствиям, но я здесь надеюсь, очень надеюсь и на позицию Бориса Николаевича Ельцина, на позицию руководителей республик, которые твёрдо заявили, что в этой очень сложной ситуации, и материальной, и другой, они окажут всяческую поддержку и не допустят ни истребления абхазского народа, ни дальнейшего попрания прав человека в Абхазии. Убра аҵыхәтәантәи адокумент ҳазҿу, итоговый документ ҳәа иҟоу, аԥсуаа иқәдыргылаз азҵаара иақәшаҳаҭӡамызт аиҳарак иалахәыз, иаҳҳәап, раԥхьа иргыланы Урыстәыла апрезидент, нас Қырҭтәыла аиҳабы, иара уи иоума Нхыҵ Кавказтәи аҳәынҭқаррақәа, ареспубликақәа рхаҭарнакцәагьы, нас рпрезидент Ельцин иакәын ииҳәоз иақәшаҳаҭхеит. Убра аԥсуаа ирҭахымыз, еиҳараӡак аԥыжәара змаз, Қырҭтәыла акзаара ишадгылоу, Қырҭтәыла акзаара ишадгылоу, нас Қырҭтәылантә иааз ар алгатәуп ҳәа ирбаӡымызт. Уа астенограмма кьыԥхьуп, уа зегьы ирдыруеит, нас аинтерес змоу ауаа зегьы ирдыруеит имҩаԥысуаз, ишымҩаԥысуаз, Аԥсны аиҳабы Арӡынба ақәыӷәӷәара дуӡӡа иҟарҵоз, егьырҭ иалахәыз рҟынтә, нас иара ихы шымҩаԥигоз, ицәажәара, иара убри астенограммагьы иаҳнарбоит, усҟан иара убарҭ амчқәа иҿагылоз дырмаиааир дшырзымаиааиуаз шидыруагьы, иара идыруан ииҳәоз зегьы аҭоурых ишазынхоз, убри азы акәын дцан, даан, ииҳәаз шиҳәаз, усҟан аҳәынҭқарра дуқәа роук иреиҳабыз, ну, амч ӷәӷәа ҳазԥхьаӡоз Урыстәыла аҳәынҭқарра аиҳабы знык-ҩынтәгьы дгәамҵны дцәажәеит, уара шьҭа уҟәымҵ, иуҳәо ҳаҳаит, иҳәеит, аха дааҟәымҵӡакәа, ауаа ртәы анамыхәа иара Арӡынбагьы уигьы иҳәеит, уи дазхәыцны иҳәон иара, сара абри иахьа иҟашәҵо Анцәа иҿаԥхьа исҳәоит ишиашам ҳәа. Убри иҳәеит иара, уи нас аполитикаҿы Анцәа иакәым ауаа рыгәхьаа ркым, уи еилкаауп, рыгәхьаа шикымыз идыруан, аха убри зиҳәо иара убри ауп, иҟашәҵо ауаагьы иашам, аха Анцәа иҿаԥхьа исҳәоит, уаҳа аҭынха дсымам ҳәа убри ауп ииҳәаз, уаҳа исҳәо заҳауа аӡәгьы дыҟамзар Анцәа иаҳап ҳәа. Уи ус иҳәеит, аха уи аҭоурых аҿы ишынхоз идыруан иара, уи иара идыруан аамҭа аҽшаԥсахуаз. Иахьа акы ыҟоуп, аха уаҵәы ҽак ҟалоит. Убри аҟынтә иахьагьы уаҵәгьы ҳарҭ зны-зынла иахьа иҟоу уаҵәгьы иҟаӡоу џьаҳшьоит. Аха иахьа иҟоу уаҽԥшны ишиашоу ухы мҩаԥугароуп, иахьа егьа уадаҩзаргьы. Убри ааирԥшит Арӡынба абри ҳазлацәажәо аамҭазы. Хочу надеяться, что это соглашение уже вступило в силу и что на самом деле сейчас нет стрельбы и не льётся кровь. Будем надеяться, что это так. Естественно, и результаты встречи, и моё настроение, испытываю я, конечно, в высшей степени двойственные чувства. С одной стороны, наверное, важно и существенно то, чтобы сделать первый шаг к прекращению кровопролития. Это то, что мы всегда, к чему мы призывали. Убри ақьаад иара ишиҭахымыз инапы аҵаиҩит. Аха инапы аҵимыҩыр, ааха зегьы зықәҳауаз Аԥсны акәын. Хықәкыс имаз иара усҟан? Инапы аҵаиҩит уи ашәҟәы, адокумент, аха. Хықәкыс имаз инапы аҵимыҩыр, уи рашьҭахьгьы иҳәеит, инапы аҵимыҩыр, аԥсуаа аибашьра аанкылара рҭахӡам ҳәа адунеи зегьы иалаҵәон. Убри ауп хықәкыс. Насгьы иара иҳәеит, абри аҩыза ахьӡ ихырҵазҭгьы, аԥсуаа реиҳабы аҭынч мҩала аӡбра мап ацәикт ҳәа иҳәазгьы, ҳәап, Нхыҵ Кавказ иҟарҵоз ацхыраарагьы еиҳа ирцәуадаҩхон аҟаҵара. Урыстәыла амч ду змоу аҳәынҭқар уеизигеит. Иара иҟәшазы уеизиганы иҟаиҵаз аиқәшаҳаҭра, уа даҽакы ыҟан, нас аиқәшаҳаҭра даҽа вариантк ыҟан, аха ирԥсахт ишцәажәоз, ирԥсахит. Қырҭтәыла иҳәа ирҭахыз иазааигәаны иҟарҵеит. Уажә шәара шәазхәыц, адунеи зегьы аҿы иҳәынҭқар дуны зхы зыԥхьаӡо апрезидент, Урыстәыла апрезидент Ельцин ауаа изиган, Арӡынба инапы аҵимыҩӡеит, дгәаан ҳәа, Ельцин ихәаԥшазы ари даара иаахадуан. Уи изеилымкаауа дыҟаӡамызт Арӡынба. Ельцин ихәаԥша ажәлар рҿаԥхьа ааха азуур, уи уа ухьтәоу, уара утәы иаургоит, аха уандәылҵлакгьы ужәлар ираахоит. Ужәлар ираахоит, Урыстәыла ара иҟоуп, уара ара уҟоуп, ҽаџьара усаӡом. Еилкаатәуп, Урыстәылатәи афактор зегь реиҳа еиҳаз факторын ҳаибашьра анцоз. Убри аҟынтәоуп. Убри иаҳнарбеит, аха уи Станислав Зосим-иԥа Лакобагьы иҳәахьеит, иара убра инапы аҵаиҩит, аха данаадәылҵ, ажурналистцәа раԥхьа иҟаз ацәажәараҿы, ну, урысшәала исҳәоит, ус иҟоуп, дезавуалировал подпись ҳәа. инапы зҵаҩыз, мап ацәикит. Мап ацәикит, аха иҭахымкәа инапы шаҵаҩыз ауаа зегьы ирбаратәы иҳәеит. Уи идирҳаит. Ааи, адунеи зегьы идирҳаит. Аха иара иҳәеит, снапы аҵасмыҩыр ҟамлеит, аха сара убра, урысшәала уҳәозар, амшын аҵаҟа иҟоу ахаҳәқәа рацәаны ишаҵоу здыруеит, убри аиқәшаҳаҭра иҳәеит. Ха сақәгәыӷуеит, Ельцин ииҳәазгьы, убра шәара шәҳәынҭқарра ҭадырхар ҳауӡом, шәыжәлар ықәырхыр ҳауӡом ҳәа ииҳәазгьы, нас Нхыҵ Кавказтәи ареспубликақәа агәрагара исырҭазгьы убригьы агәра ганоуп снапы заҵазҩыз ҳәа иҳәеит иара. Иахьа акы ыҟоуп, даҽак ҟалоит, аҭагылазаашьа аҽаԥсахуеит, геополитикатә фактор даара ирацәан, иҳаракын иаӡбаз. Иаҳҳәап, иара агеополитикатә фактор уахәаԥшуазар, аԥыжәара аман ҳара ҳаибашьраҿы. Аԥсуааи ақырҭцәеи ҳаизыҟазаашьа адагьы. Адагьы аума, еиҳагьы агеополитикатә фактор анырӷәӷәа. Иалахәыдаз Урыстәыла ада убри агеополитикатә фактор аҿы? Урыстәыла алахәын анаҳҳәа, Урыстәыла адунеи зегьы иалахәуп. Урыстәыла злахәу адунеи зегьы алахәхоит. Аха ҳара иаҳдыруазароуп, ари ҳара ҳаибашьра анымҩаԥысуаз, 1992 шықәса, август 14 рзы иалагеит, усми? Асовет Еидгылан Белаҳаа. 1991 шықәса алгамҭазы. Еилаҳаишьҭа, Асовет Еидгыла еилаҳаишьҭа шықәсыбжак инацны иҵон. Убри ҳаналацәажәо, ҳара иаҳдыруазароуп, усҟан апроцесс Асовет Еидгыла иалаз адгьылқәа, аҳәынҭқаррақәа реилаҳара, ну, реилаҳароума, аҳәынҭқарра ҿыцқәа рышьақәгылара апроцесс хыркәшаӡамызт. Иара Урыстәылагьы ашьақәгылара иаҿын усҟан. Урыстәыла атәы уҳәозар, даара иуадаҩуп. Избанзар, ашьақәгылара иаҿыз Асовет Еидгыла еилазыжьыз амчқәа ирҭаххазгьы, Урыстәыла, иара Урыстәылагьы еиларыжьуан. Аха усҟантәи аамҭазы Асовет Еидгыла аилыжьраҿы Урыстәыла аиҳабыра Ельцин заԥхьа дангылаз алагала даара ирацәан. Убри аҟынтә, иаахжәаны ус иаҳҳәозар, иаҳҳәап, Америка США ҳазҿу. Убри аамҭазы Урыстәылатәи аимпериа аамҭакала, Урыстәылатәи аҳәынҭқарра аамҭакала иахәаԥшуан иара иаҩызаны. Избан акәзар, Асовет Еидгыла еилазыжьыз Ельцини Кравчуки Шушкевичи рнапы зҵарҩыз ауп, ус ауми? Уи ианаҵарҩ ашьҭахь аҭел иасны, Америка апрезидент иарҳәоит, абри аҩыза ҟаҳҵеит ҳәа. Убри зегьы иаҳнарбоит, ҳазлацәажәо аамҭазы макьана Урыстәыла Америкеи еизааигәазшәа ишыҟаз. Убри ауп изыхҟьазгьы, ҳара ҳазлацәажәо аамҭазы Америка иаԥхьаӡон абри Кавказ Урыстәыла, Урыстәыла сфера влияния. Ну, сфера влияния, ма иара аусқәа зегьы иара иаӡбоит, иара иалшоит. Сфера интересов. Сфера интересов. Уи иаҳҳәап, 1997 шықәса, аибашьра ашьҭахь 4 шықәса анҵы ауп Америка ианырҳәа Кавказ сфера жизненных интересов США. Уаанӡа Урыстәыла ааигәароуп иахьыҟоу, Урыстәыла ишаҳәо иҟалааит абри апроцесс ҳәа. Убри ауп изыхҟьазгьы аибашьра анцоз Шеварднаӡе даара иҽазишәеит ООН-аа рыр, иара ООН-аа ракәым, НАТО-аа рыр абра алагара. Аха мап ицәыркуан. Иаҳҳәап, агеополитикатә фактор уи ҳҳәеит, аха уа даҽа факторк ыҟоуп. Урыстәыла анырра дуӡӡа ҟанаҵон ҳҳәеит. Аха Урыстәыла дуӡӡоуп. Урыстәыла иаман иара ахатәы аҩнуҵҟатәи аполитикаҿы аиҿагыларақәа. Урыстәылагьы иҟан аҩнуҵҟатәи аполитикаҿы аиҿагыларақәа. Уа ҳахәаԥшуазар, иаҳнарбоит Урыстәыла анагӡаратә мчра ҳазҿу, ҳапрезидент икәша-мыкәша иҟаз, урҭ еснагь Қырҭтәыла иадгылан ицәажәон. Урыстәыла азакәанԥҵаратә мчра ҳәа иҟоу, иреиҳаӡоу асовет ҳәа иҟаз, урҭ еснагь ақәҵарақәа рыдыркылон Қырҭтәыла иаҿагыланы. ақырҭцәа рыр Аԥсны иалгатәуп ҳәа ақәҵарақәа ҟарҵон. Убри иаҳнарбои? Уи сара азныказ раԥхьа сазхәыцуан, урҭ дара еицәажәан иҟарҵар ҟалап, избан акәзар, аҭагылазаашьа рбап ҳәа. Амчқәа рыҩбагьы аԥсуаа рҳәо зегьы, иаҳаӡоу асовет ус аҳәеит, ақырҭцәа ирҳәо зегьы Ельцин ус иҳәеит ҳәа. Аха усҟан уахәаԥшуазар, урҭ дара Урыстәыла еиҿагылаз амчқәа инышәашьа рымаӡамызт, ҳара ҳазҵаараҿгьы еицәажәаны иҟарҵаӡомызт. Аха цасҳа иҟарҵозар ҟалон аӡәи-аӡәи. Шәара иашамкәа иҟашәҵоит, шәара иашамкәа иҟашәҵоит ҳәа еибырҳәозар ҟалон. Аха ус егьыҟазаргьы, Урыстәыла усҟан имҩаԥнагоз аполитика акны иҟаӡамызт. Убригьы аԥсуа дипломатиа ахы ианархәеит. Иара аибашьра анцоз, уигьы адипломатиа иатәуп иара. Аибашьра анцоз, апрель мзазы Лондон иҟан аконференциа. Ну, апрель 1993 рзы Лондон иҟан аконференциа, аԥсуаа рҟынтәи иалахәын Иури Воронови Станислав Лакоби. Иара анаукатә конференциан, аха дара ражәахәқәа зызкыз ицоз апроцессқәа ракәын. Убра Воронов иқәгылараҿы иҳәеит, уажәы урысшәалоуп иара шыҟоу, цитата саагом, аха ԥсышәала ишәасҳәоит. Аԥсуаа, ақырҭцәа Аԥсны ианалалоз, жәларбжьаратәи аҳәынҭқаррақәа реиҳабацәа аиҳараҩык ирдыруан, иара Урыстәыла аиҳабгьы дналаҵаны. Убри аҟынтә иахьа ицо Аԥсны изхароу аглобалтә факторуп. Станислав Зосимович данцәажәоз иҳәеит, идоклад аҿы иҳәеит, ииҳәаз, нас ирҳәаз зегьы аҳәара салагом, уара, џьоукы ргәы иаанагоит Аԥсны Қырҭтәылоуп ҳәа, даҽа џьоукы ргәы иаанагоит Аԥсны Урыстәылоуп ҳәа, аха апроблемас иҟоу Аԥсны Аԥсноуп, иҳәеит. Убри аӡәгьы иазхаиҵар иҭахӡам, убри азоуп иахьа аибашьра зцо ҳәа. Уи дара анаука конференциа иалахәын, аха аргьы дипломатиами, дипломатиами аԥсуаа рҿахәы зҳәоз. Уи ашьҭахь Нателла Нуриевна шәлыцәшәазар акәхап, нас уи зхадараҿы дыҟаз аделегациа Америка иҟан. Уагьы аиԥыларақәа мҩаԥыргеит. Нас ара апроцессқәа цон, конкретла иуҳәозар, иаҳҳәап, ҳара аԥсуаа иҳадгылаз, ну, ҳашьцәа Нхыҵ Кавказааи амшын нырцә инхои рыда, жәларбжьаратәи ажәларқәа реиҿкаара, иазхаҵам ажәларқәа. Иазхаҵам ҳәа уа изхаҵоугьы алан, аха нас иазхаҵам ажәларқәа рорганизациа ахьӡын, усҟан ишәгәалашәоит, Ван Праг ҳәа еиҳабыс дрыман, генеральный секретарь. Убри икәша-мыкәша иҟаз ауаа, убарҭ заҵәык Аԥсны имҩаԥысуаз апроцесс, аԥсуаа имҩаԥыргоз аполитика иадгылан, еиҳа иазааигәан ицәажәон. Усҟан ҳара иҳадгылан ицәажәоз амчқәа даара имаҷын, убри азы ажәацыԥхьаӡа даара ҵак ду аман. Убарҭ, убри аԥсуаа ражәа, абри ҳазлацәажәогьы убри аԥсуаа ражәа ауаа рыхь акылгаразы аԥсуа дипломатиа иаан иҟанаҵаз даара ирацәаӡоуп. Исҳәар сылшоит, аԥсуа дипломатиа убасҟан ақырҭуа дипломатиа аҵкьыс аиааира агеит ҳәа. Уи зегьы, иаҳҳәап, уи ԥыхьатәи иаҳҳәоз афакторқәа рацәоуп, уа агеополитикатә фактор ыҟоуп, нас Урыстәыла хәыҷык аполитика аҽаԥсахра афактор ыҟоуп, аха уи зегьы зыбзоурахаз аԥсуаа аҩнуҵҟа иааныркылаз аполитика, Ҭагылазаашьагьы рхы иархәаны. Аҩнуҵҟа иудгыламзар, иаҳҳәап, аԥсуаа адәахьала имҩаԥырго аполитика аҩнуҵҟа ажәлар адгыламзар, адипломатиа аус зуӡом. Декабр 8, 1992 шықәса рзы иреиҳаӡоу асовет аҿы еиҿыркааит акомиссиа. Акомиссиа жәларбжьаратәи аусқәеи апарламентқәа русуцәеи ирызкыз. Саид Ҭырқьыл еиҳабыс дыман. Абри акомиссиа иалан адепутатцәа, исзышәжьахоит сыздыруам, Станислав Лакоба, Олег Домениа, Альфред Какуев. Убарҭ убри акомиссиа иалан, нас убри акомиссиа аиҳабы раԥхьа хадарас дызмаз аделегациа цеит Ҭырқәтәылан, аха уи февраль азоуп. Февраль азы ицеит, уа аиԥыларақәа рыман, агьын, уажәшьҭа официалтә ҟазшьала имҩаԥысуан. Аминистр, Аԥсны аҳәаанырцәтәи аминистр еиҿкаахеит маи 17, 1993 шықәса рзы. Иультәи аиқәшаҳаҭра, сентиабртәи аиқәшаҳаҭра инарҭбааны шәалацәажәеит, убарҭ еиҿҳарԥшызар, аинститутқәа анышьақәгыла ашьҭахь ирыдыркылаз еиқәшаҳаҭроуп. Уи аинститутқәа анышьақәгыла ашьҭахь ирыдыркылеит, аха уи иультәи аиқәшаҳаҭра, ну, 27 иуль 1993 шықәса рзы аиқәшаҳаҭра напы аҵаҩын Шәача. Аха уи иазгәаҳҭароуп, уи аиқәшаҳаҭра официалтә структурақәа рышьақәгылара акәӡам изыхҟьаз. Уи аиқәшаҳаҭра зыхҟьаз аибашьра адәаҿы аԥсуаа ар иааннакылаз аиааироуп. Иультәи аиқәшаҳаҭра уа раԥхьа иаҳҳәап, ианыз, нас, ианыз раԥхьаӡа акәны аиқәшаҳаҭрақәа, насгьы знапы аҵазҩыз даара иаҳакы, Қырҭтәыла аганахьала напы аҵаҩын Қырҭтәыла апарламент аиҳабы Гогәуаӡе, Аԥсны аганахьала инапы аҵаҩын аԥсуа парламент аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Сократ Џьынџьал, Урыстәыла аганахьала Урыстәыла адәныҟатәи аминистр Козырев. Ари аҩаӡара даара иҳаракын, уи иара иультәи ажәылара аналага инаркныгьы аиҿцәажәарақәа цон Москва. Изныкымкәа ақырҭуа делегациа ақәшаҳаҭхахьан ҳнапы аҵаҳаҩуеит, ҳаибашьра дара ишырҭахыз ицон рыба, аха аԥсуа ган ақәшаҳаҭхаӡамызт. Ҳара ҳнапы аҵаҳаҩуеит, Шеварднаӡе инапы аҵаҩыр ҳәа рҳәон. Арӡынба ус иҳәон, избан акәзар, Шеварднаӡе атәыла деиҳабуп, уи инапы аҵаҩыр, инеимгӡар ԥхашьарахоит. Шеварднаӡе идҵаны, изныкымкәа иаҳбахьеит, Қырҭтәыла аганахьала рнапы аҵарҩуеит, нас инарыгӡаӡом ҳәа. Даҽакгьы ацын уа, нас аибашьра шаҟа ицоз аҟара, аԥсуаа еибашьрала иаҳа Иааира ргошәа анырба, рҭагылазаашьа иаҳа еиӷьхон, уи азы аамҭа анаскьара аԥсуаа цәшәаӡомызт, ақырҭцәа ракәын иацәшәоз, ақырҭцәагьы аԥсуаа ирҳәоз ажәа лагыланы напаҵаҩра рҭахӡамызт. Уа аҩныҵҟатәи аиҿагыларақәагьы ыҟан, иаҳҳәап, Қырҭтәыла иаҳа ибааԥсын Аԥсны аҵкьысгьы, аха Аԥсныгьы иҟан ақәшаҳаҭра иақәшаҳаҭымыз. Қырҭтәыла иули 24 рзы апарламент аизара ыҟан, шьыжьы инаркны 5-анӡа. Аимак-аиҿак ыҟан, иаҵаҳаҩыр ҟалаӡом, аԥсуаа ҳаҵадырхызшәа ҟалеит ҳәа. Аха уа ианыз уи акәын, ақырҭцәа рыр Аԥсны иалгатәуп. Ақырҭцәа ақәшаҳаҭхара рҭахӡамызт. Аха, изысҳәоз еиԥш, иули 24 азы, ҽнак 5-анӡа имҩаԥысыз асессиаҿы уа аимак-аиҿак ҟалеит, аисрагьы ҟалеит, аха иахьцалакгьы Шеварднаӡе азин ирҭеит анапаҵаҩра. Ҩымш ашьҭахь, иуль 26 рзы Гәдоуҭа имҩаԥысит аԥсуа парламент асессиа. Уагьы зҵаара цәырҵт, ақырҭцәа изныкымкәа ҳаржьахьеит, аурысцәеи дареи еицхырааны, ҳнапы аҵаҳаҩыр инаҳгӡаӡом, Аҟәа дара ишыртәыц иаанхоит, мчыла иаҳгар иаҳа еиӷьуп. Аха усҟан Аԥсны еиҳабыз Арӡынба, нас иара егьырҭ ирзымдыруаз, иара иидыруаз акы ыҟазаргьы ҟаларын. Иара иҳәеит, иаҵаҳмыҩыр ауӡом, избанзар ҳарҭ ҭынч мҩала иҳаӡбоит, шәаангыл, ара алаҳгоит шырҳәо, мамоу ҳәаны ҳаргәыдлар, нас иҟоуп ҳабжьара ибжьагылоу амчқәа, урҭгьы ҳагәра рымго иалагар ҟалоит, рҳәан, насгьы уа изеицәаҳҵарызеи, ауаҩы данеибашьуа, иеибашьуа уаҩы иоуп, дааԥсоит, ааха иоуеит. Аамҭа аҭахын. Уи аамҭа аҭахын, убри зегьы иҿыбааны, ну, Арӡынба инрыдгылеит. ирыдигала иақәшаҳаҭхеит, изҭахымыз шыҟазгьы. Адырҩаҽны, ишаҳдырреиԥш, ииуль 27 рзы Аԥсны аганахьала Сократ Џьынџьал инапы аҵаиҩит. Убри аиқәшаҳаҭра Қырҭтәыла даара, иҳәап, траур, ну, ашәы ршәнаҵеит. Усҟан ицәырҵит, иара убри аиқәшаҳаҭра ашьҭахьоуп ианцәырҵ ООН аҿы, Аԥсны ашара? Штаб-квартираҿы Аԥсны ашара азҵаара цәырҵит Гәымсҭа ишыҟаз. Аԥсуаа зегьы ариаҟара изеибашьи Гәымсҭа инаркны иршозар. Уи дазымхәыцуа, уи изымдыруа дыҟаӡамызт, иара аинформациа ӷәӷәаны иман. Иахьцалакгьы аҵыхәтәанӡа иара саҵахоит ҳәа игәы иҭамызт. Убри азоуп иара аиқәшаҳаҭра ус ахьынӡауазгьы, ну, августгьы, сентиабр азбжанӡагьы ара дцо-даауа дыҟан, Аҟәа дыҟан, дцо-даауа акыраамҭа. Иара аибашьра ианала, ишижәдыруаз, ара дыҟан, нас ара дыҟаӡамызт, аха ианалага иаразнак дааит, нас дцеит, аха аҵыхәтәан Аҟәа аныргоз, Аҟәа дыҟан иара. Иара абри иҟазаарала иааирԥшыр иҭахын Аҟәа аӡәгьы ишизымго, аԥсуаа ишырзымго, ақырҭцәа ишынхо, абри инхоз ауаа рызегьы абџьар иаҵаргыланы аԥсуаа рмышьҭратә иҟаиҵап ҳәа игәы иҭан, аха игәы иҭан, анахь дзықәгәыӷуазгьы зимыдгылеит. Уи аума ара, нас, аибашьраан шаҳаҭра зуа ҩыџьак ыҟоуп. Абра аҟәара иқәгыланы ақырҭцәа ԥыҭҩык амшын ахь иԥшуан. Аинрал Хвидикарт ҳәа дыҟан, ишәгәалашәо сыздыруам, это представитель абри ООН арратә миссиа дахаҭарнакын. Цхыраацәак аауа. ООН, ааи, аха иара ара дыҟан усҟан, абри аԥсуаа анжәылоз. Абра дгылан, ақырҭцәа амшын иалаԥшуан ибан, днеины дразҵааит, уара, амшын ахь шәызԥшы ҳәа. Уажәыҵәҟьа Америка арыр ӡхыҵуеит. Иҳацхраауеит. Иҳацхраауеит, аԥсуаа ықәырцоит ҳәа. Абри агәра рго иҟаиҵеит иара. Убри аҵыхәтәан исҳәо убри ауп, аибашьра анынҵәа ашьҭахь, мчыбжьык ашьҭахь, октиабр 6 рзы Арӡынба иҳәеит, амеморандум ҟаиҵеит. Аиқәшаҳаҭра, ҳарҭ аԥсуа ҳәынҭқарра зхы иақәиҭу адунеи жәларбжьаратәи амчрақәа ргарантиала аԥсуа ҳәынҭқарра зхы иақәиҭу ашьақәыргылара ҳалагоит. Абасала, ҳҳәап, аибашьра иадҳәало аԥсуа дипломатиа уҳәап, ахы инаркны аҵыхәанӡа иаҳәоз шаҳәоз, раԥхьа ахыхьчара аҟынтә иалагеит, нас аҳәынҭқарра ҿыц ашьақәыргылара, абас еихҳаркәшар ҟалоит ҳәа сыҟоуп, аибашьра аганахьала ицоз. Уи ашьҭахь аиқәшаҳаҭра аицәажәарақәа ыҟан, аха уи даҽа етапкоуп. Аибашьра аамҭа, уажәы уахь шәнаԥшны шәахәаԥшуазар уи аамҭа, ишԥажәбои аамҭа? Џьоукы-џьоукы ус рҳәоит, нас ари агәыӷра аамҭоуп, еиҳа ҳанеидгылаз аамҭан, шәара шәзын уи аибашьра аамҭа зеиԥшразеи? Аҭоурых аҵакы анеилукаауа аамҭа анцалакгьы ауп. Иҟоуҵаз аҵакы, иҟоуҵаз закәу анеилукаауа аамҭа анцалакгьы ауп. Убасҟан Аԥсны иаҵагылаз ауаа, аҿахәы зҳәозгьы, иара рҿахәы рҳәаратәы иҟазҵоз, ирыцеибашьозгьы иҟарҵаз аҵакы макьана иаҳзеилымкааӡацт. Агәыӷра аамҭан ҳәа ҳҳәар иашоума? Агәыӷра аамҭан мацара акәӡам, агәрагара аамҭан ҳәа са исыԥхьаӡоит, избан акәзар, Аԥсны иахагылазгьы, еиҭахгьы исҳәоит, иара иҿахәы ӷәӷәаны дцәажәаратәы дҟазҵаз, иҵагылаз ауаа зегьы изҿыз аус агәра ргон. Аполитикаҿы ус иҟоуп, ак ҳҳәоит, уи агәра ҳгаӡом. Аха ҳара иҳамбо иара кадрқәа иқәханы иҟами инцәажәо, ҳарӡынба нцәажәогьы, ҳаибашьцәа нцәажәогьы ирҳәо агәра рымгои? Агәрагара аамҭа. Агәрагара аамҭа. Аха агәрагара аамҭа, ахпатуқәҵара аамҭа.